Bon, mi tin ku bisa ku tòg nos a bai e reunion a bai den bon entendimentu. E ta asina ku tin un e problemátika di schimmel aki ta konosí dor pa hopi aña kaba. Mi tin ku rekordá ku e edifisio aki un tempu a a hasta wòrdu afgekeurd netamente pa diferente problemanan ku ta trese pa e salud di trahadónan. Tin un tempu atras awor ku e tema aki bolbe lanta atrobe, tin un piso, eksaktamente piso 4, ku awor nan práktikamente ta será i mester a manda e trahadónan bai kas pa laborá via kas pa motibu di e situashon. Tin hopi reklamonan riba e na edifisio aki, lekkage, e edifisionan òf e murayanan ku tin ku wòrdu limpiá, etsetera. Pero asina mes mi tin ku bisa ku a laga hasi un análisis di e tema di schimmel. Ayera nos tin un reunion aki na unda nan a duna nos kiko ta e resultado. E resultado i nos a menshoná di biaha nan esnan presente den reunion aki no ta bisa nos nada. Al kontrario, nos ta insistí pa tin un team, un inspekshon di un basa di un team multidisiplinario na kaminda ku ariba diferente tereno nan ta bai hasi diferente otro tipo di testnan i analisá e situashon kompleto, anto tambe bin ku rekomendashonnan. Basá esaki basá riba un protokòl ku tin kaba na nivel di sektor públiko na unda kon ta atendé ku temanan asina aki nan. I nos ta sinti ku awor aki nan esei no a wòrdu hasi kompleto, al kontrario, ta manera un trayekto un tiki mas kòrtiku, pero ku resultado ku al fin i al kabo nos niun no ta eksperto riba dje i nos ta insistí ku ta un tim di eksperto mester hasi un análisis kompleto. Dus esei tambe ta e mensahe ku nos a manda na e minister enkargá ku Dimas i tantu Dao, i nos tin ku bisa ku el a su reakshon tabata ta ku e ta bai di akuerdo ku e petishon aki pa instalá un komishon. Esaki a wòrdu menshoná awe atrobe den e reunion aki. Nomas si tabata tin mas oportunidat pa nos por a bai mas den detayes di e problematika i di lokual ku trahadónan ta sinti. Tabatin representante di por bisa di SVB tambe, dus pasobra na final nan ta e persona ku ora e trahadónan ta bira malu nan ta husga nan si manera nan ta bisa si nan ta keda kasi òf no, i nos tabata kier pa nan sa tambe di e problematika di schermen.